Паян Раҫҫейре юрату, ҫемье тата шанчӑклӑх кунӗ. 13-мӗш ӗмӗрте пурӑннӑ Муром княҫне Петӗре тата унӑн мӑшӑрне Февроние халалланӑ ӑна. Халап тӑрӑх вӗсем пӗр кунтах 1228 ҫулхи утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Вӗсен кӗлеткисем тӗрлӗ вырӑнта выртнӑ, анчах темӗнле майпа иккӗшӗ те пӗр тупӑка лекнӗ. Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне ултӑ ҫул каялла уявлама йышӑннӑ. Ҫак кун нумай ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсене чыслаҫҫӗ. Юрату, ҫемье тата шанчӑклӑх кунӗнче Шупашкарти Калинин районӗн администрацийӗнче те ыттисемшӗн тӗслӗх пулма тивӗҫ ҫемьесене чысларӗҫ. Вӗсем хушшинче 50 ҫул пӗрле юратса пурӑннӑ Кузнецовсен ҫемйи те пулчӗ. Анатолий Ивановичпа Римма Константиновна паян чи савӑнӑҫлӑ кунсенчен пӗри теҫҫӗ. Пирӗн тӗнчере паян ҫемьепе юрату уявӗ. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр Калинин районӗнчи ҫирӗп ҫемьесене уяв ячӗпе саламлама хамӑр пата чӗнтӗмӗр. Вӗсен хушшинче Христофоровсен ҫемйи 70 ҫул пӗрле пурӑннӑ. Тепӗр ҫемье ылтӑн свадьба отмечать турӗ. Вӗсем 50 ҫул пӗрле мӑшӑрсемпе пурӑнаҫҫӗ, юратса пӗрле ачасене ӳстерсе, тӗнчене кирлӗ ҫынсем ӳстерсе мӑнуксене мӑнуксемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Мӑшӑр Вологда облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пӗрремӗш хут Анатолий Ивановичпа Римма Константиновна пӗр-пӗрне коммуна партине ӗҫлеме кӗрсен курнӑ. Часах туй кӗрлеттернӗ. Вӗсен хӗр тата ывӑл ҫуралнӑ. Хӗрӗ чӑваш каччипе ҫемье ҫавӑрса Шупашкара пурӑнма куҫнӑ. Ҫавна май Анатолий Ивановичпа Римма Константиновна хӑйсен тӑван кӗтесне пӑрахса хӗрӗ патнерех Шупашкар хулине куҫса килнӗ. Халӗ мӑнукӗсене пӑхса савӑнаҫҫӗ. Кил хуҫишӗн чи асра юлнӑ самантсенчен пӗри – туй кунӗ. Ҫак кун Римма Константиновна та питӗ пӑлханнӑ. Туй кӗпине вӑл ҫӗлеттернӗ. Пулас мӑшӑрӗ шап-шурӑ ҫӗмӗрт чечекӗсем парнеленӗ. Анатолий Иванович мӑшӑрӗ валли час-часах сӑвӑсем хайланӑ. Пурнӑҫра 100 пӑрӑнӑҫ, тесе ахальтен каламан ваттисем. Шел пулин те Анатолий Иванович чӗре чирӗпе аптранӑ. Ӑна ура ҫине тӑма юратнӑ мӑшӑрӗ пулӑшнӑ. Ҫакӑ пулӑшнӑ та ӗнтӗ вӗсене 50 ҫул пӗрле пӗр-пӗринпе киленсе пурӑнма, пӗр-пӗрне ӑнланма, хисеплеме пӗлнинче. Ҫемье телейӗ теҫҫӗ вӗсем.